Poreče je zatvorena kotlina, što se prostira vo srednji odtek na rekata Treska. Naselenijeto je čisto makedonsko. Vo vremeto na osmaliskoto vladenje, administrativen centar bilo seloto Samokov, a vo ponovo vreme gradčeto Makedonski Brod. Odlikite na nosijata se najslični na ona koja se nosila vo Kičevski od regionu. Košulata do kolena, odzad izgorena, uja! Ajde, Kerko, odi mi predi mi, ajde. Ajde, majko, ajde. Uja! Ko nabrana, ko napreda, košulata do kolena, odzad izgorena, uja! Mori majko me ukasa nešto. Što te ukasa, mori Kerko? I mi majko ima nešto. Čekaj da vida ja. Nema ništo, Kerko, ajde. Odi mi predi mi. Šokete oblečaja. Ni ugore, ni udolu. Ni vreteno to napredeno, ni ništo. Ajde, Kerko, ajde. Uja, ko nabrana, ko napreda, košulata do kolena, na gazo pregorena, uja. Mori majko, pak me ukasa nešto. Što te ukasa, mori Kerko? Mi majko ima zmija. Ne, Kerko, nema ništo, ajde. Odi mi predi mi, ajde. Aj se, a ti odi mi predi mi da vidiš deka ima nešto. Ajde, Kerko. Uja, ko nabrana, ko napreda, košulata do kolena, odzad izgorena, uja. Kerko, vistina imalo nešto. Čekaj da vida ja. Zmištenje.